Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Di hamuna amanami inanami hahanggi pinaribot sudah mahita makalason hatani debata sidua napi nasahat na tuhita diobas partikianon dinaboi kita ungu dinalaho patupahon pesta gotilon di tonga-tonga ni huriata ima hatana natarenet sian sadamusa biddu 32 mamuka sian ayat 22 rodi 32 songonon madidok disi takas mahita saluhutna paihu di utosa dungi hehe maibana porngin nai di pangarahon ma colmana naduai dohot naposona boru-boru naduai dohot anakna nasapulu sadai laho manari-mari hatariparan ni jabok. Jadi ditogihon manasida patariparhon di batang aiki di patariparma nasa nadi ibanai tading ma holan si Jakob jadi Roma sadahalak marsiranggut dohot ibana rodi buha siangani alaidung diida dan leak taduksa si Jakob di soro masoitna jadi ngedul ma soit ni si Jakobi dibahen parsirangguton nina sidai dunginin na ibana ma palua ma au ainung ngabuhas yang ari alainin na si Jakob ma dangku balua ho dajolo di pasu-pasu hoau dunginin na bawai mamadok ibana ise do kuarn si Jakob do ninna jadi ninna bawai ma dangbe si Jakob dohonon kuarn si Israel nama aidialohodo debata dohot colma jalamonang doho dungi manukun mas si Jakob jalaninna ia babua makuarmo alainin na ibana ma kuasa matung suku-suku nomu kuarku dungi dipasu-pasu ibana disi jadi di bagian si Jakob ma kuarni parsirangani Peniel ainunga takas wida apala bogi ni debata jalamalua kondik dungi dina sinal kuhonnai Penieli bisar mamataniari di ibana hape mekatekat ibana dibahen soitna alani ido upain naso dipangan halak Israel urat dol-dol rasiran wae ala disoro pardomuan ni soit ni si Jakobi ima sahatna horas madiha mamangina isi dona di pauto-auto si Jakob siapa yang ditipu oleh Yakub isi madongan na amang dohot tamuinang berkonspirasi binalaho patupahon proses penipuan ini amang dohot tamuinang inungna iman amar gowarsi Ribka suku-suku namang dohot tamuinang puasa gabe boy songoni jadi anak ni si Ishak do si Jakob dohot si Esau alayalanunga matua si Ishak jaladang boy be dibereng manang naaha bohado harua rumang ni pangalaho ni anak nanda duaon nagabe siak kangan sian anak nanda duai ima si Esau tentu si nomor 2 mah si Jakob iya si Esau tung macaya singdo rumang ni pangalahona
sian anggina si Jakob. Ia si Esau ima sahalak na girgir marburu. Jalasatabi sude pamatangna mariburu. Macay jonok do si Esau tuamangna. Alasai di buah di mana do hasil ni parburuan naon nagabe hasoloman ni amanai Isa. Ia si Esau sahalak naburju parhohom jala sahalak natoman dia manami nanami nahina holongan hopartu badan ni debata janji ni debata naikon sahat mapasu-pasu tu hadirion ni keluargaon jalan agabe hasahatan di pasu-pasui tu anak si hahaan manang anak siangkangan tarbortik madi sadatiki jala tarbegi tu si pareon di sirika nanaeng lehonon ni amanama si Esau marsipanganon jala laos ina gabedalanna kinalaho mamasu-masu ibana dungi Roma sirika alasian todina parbagasan dada lomorohana anak nasiak kangani nagabe habauran ni pasu-pasu kobar tu padan naung pinasahat itu hatai itu keluargai jala dirajumi ibana naing manian nagabe hapeahan ni pasu-pasui tu anak siap kudani iman namargoar si Jakob. Di patu panasida ma skenario di dok sirip kama tu si Jakob naeng patu paon ni amongmu si panganon tuakangmu alani iroma ho di partikian na asaho na majalo si panganoni sian amongmu dimulanay amang lohot tamuinang alodo rohani si Jakob jala mabir do imana gabe habotoan skenario na niatur ni inong nai babohado penokku anon inong mangalusi amongi etakas do di boto imana suaraku jala takas do di boto imana bohapar dagingokku dakkola boai au pena manor dataringot tusi amang dohot tamuinang dibalut siripka inong naima pamatang ni si Jakob marhite ipulu ni habik dungi ditogihon ma tujolo ni amanay si Isa laho manganton si panganon na pinaradinay jalalaw sekaligus hinalaho mamasu-masu dungi Roma si Isak mandok isi doho si Esau doau didadap among naima pamatang ni si Jakobi suara di si Jakob alay pamatangmu pamatang ni si Esau ramar dengan keraguan sahat mapasu-pasu nataluk hapeahan di pasu-pasui dada tu si Jakob alai tu si Esau hiado alai gabe tu si Jakob ma hapeahan na
marhite na ditipu, marhite na dipauto-oto, siripka parnijabuni si Isaki rap dohot anakna si Jakob. Ya manami doho ina namin na hinahulongan habotoan do. Na pinatupan ni sirip kay rap dohot si Jakob itu si Esau. Ketika Esau telah mengetahui proses keberlangsungan tipu muslihat yang dilakukan oleh Ribka bersama dengan Yakub, itu dia mana di papulik tujabunami tujabuni silaban amang dohot tamuinang satikosna ido mulani masalah na terjadi di Turpukol 20 tahun si Jakobon tinggal di bagas Nabi ala tulang na doaw J2 do boruku gimana margoal si Lea dohot si Rahel tuise doholong rohani si Jakob tu si Rahel alai siap kangen sianda duai ise dong si Lea dungi romai banai dok imana matulang naon ale tulang lomoro hakku mangida borumi paribaki tuise holong roham tu si Rahel boy mai ala dengan syarat ikom mangula majoho sadia leleng 7 tahun kupasaha be boruki tuho amang dohot tamuinang dengan setia Yakub mengerjakan pekerjaan itu ala memang dung 7 tahun dak si Rahel di pasahat si Laban alai isi dong si Lea kusulikit amang dohot tamuinang puasa sampai hati si Laban menipu muse margabus tuhelanaon imana marguar si Jakob aladong do tradisi di halak Yahudi dang denggan mangalakai karena yang paling besar dari kedua putri daripada si Laban itu adalah siapa? Lea. Padahal yang disukai oleh Yakub itu adalah bukan Lea, tetapi yang dia sukai adalah siapa? Yang dia sukai adalah Rahel. Baboy dohon namang dohot tamuinang dalam keadaan terpaksa di jaloi mana ma? Na pinasahat ni si Laban si matuanai gabe inatana imana marguar si Lea. Dak pemuse diurut ni partikian di do imana tutulang nai dangon na hutodo tulang. Hale na hutodo siakko ima borum siap pudanido na marguar si Rahel. Boy inna tulang nai muse asal maolo ho mangula 7 tahun nai rap dohot au mangula maguse amang dohot tamuinang 7 tahun nai ise si Jakobi dungi di pasaha manguse boruna napa dua honi tu ise tu si Jakob ima si Raheli di hamu amang dohot tamuinang luar biasa do satikosna kemakmuran kesejahteraan dari segi pemahaman jasmaniah di pasahat debata tuise tu si Jakob ala ni keluar biasaan ni kesejahteraan dohot kemakmuran sian sudut perdagingon namian di bagasan si Jakob justru gabe mangiburu do ise gabe mangiburu do si matuanai tulang naik tu diri na sendiri
Tu ibana songo kelana bahkan tu boruna na duai tu silea dohot sirahe. Ima sada sibot cirina marhite di hilala rohani bana na sonyama pe ibana tinggal di duati di inganani saplopat tahun di mana mengabdi jala saplopat tahun di mana dirajumi rohana di nalaho menambah aset memperkaya mertuanya itu yaitu adalah silaban. Kalau di lala rohani mana kurang do madok mauliate silaban tuibana songon helana dijeripaya usaha kerja keras bersama dengan kesetiaan yang dia lakukan kepada mertua tersebut. Jehinorhon ni dang nyama bagaimana di si selama 20 tahun. 14 tahun mengabdi taba mamuse 6 tahun naik. Di leoni mana roh hado pikiran na gogona tu si matuanai. Na mangihut amang dohot tamuinang takas do di boto ibana di dia nagabe pun apa sugitna jala takas do dihanguluho di mana hobar tu padan ni pasu-pasu naiko pasahaton ni debata tu ibana naikon mulak do musa ibana tu bona pasugitna asa sikok jala asa marhasautan badan pasu-pasu naung niwarihon di tuhatai tu ibana jala imam apa di mana tarjum asa mulak muse tubona pasugitna alai disakap namian di bagasan rohana dohot sihol namar sigor gori amang dohot tamuinang adong ma nasolikang sian hadirionna ahamai biar taringot tu masa lalu biar taringot tu tipu muslihat biar marhite konspirasi na diulah di nasida sekian puluh tahun yang lalu bersama dengan siapa? Bersama dengan ibunya sendiri Ribka. Jala di boto imana do amang dohot tamuinang dang taluk satikos na imana nagabe hapeahan di pasu-pasui dang imana alai si Esau do alai hinor honni naniatur di inongna na margoar si Ribka mangototoi si Isak nagabe amungna saud do pasu-pasui ape tu ibana alai mardalam matiki dung kurang lebih 20 tahun ikom mulak musaibana tubona pasugitna jala salah satu naikon si hadapan ni ibana sahat tubona pasugitnai ima hahanai abangnya sendiri yaitu adalah yang bernama siapa? Esau. Ima nama paini mana hatahuton. Ima nama paini mana dan nyaman dari segi kejiwaan. Dia sejahtera dari segi harta. Dia sejahtera dari segi aset yang begitu banyak. Macai godang do habingna, macai godang do dorbiana, macai godang do lobuna. Amang do tamuinang disakap dinalaho mulak tubona pasugit nama si Jakob di bagasan terpukon dung jumolo di taripar honi mana inatana na duai dung jolo di taripar honi mana sudeyak kaya nakonna halai tading ma sahalakna ditiki na tadingi ibana disi adong ma sahalak ro majupangi ibana adong nama do kamang do tamuinang isi do naroi tod di porbadia dui
Adong namadok amang dohot tamuinang isi doi debatado. Marsiranggut maimana borngini sahat rodi tu namadogot. Jala sahat rodi na terbalik sudo si majojakna soit ni hai na satabi dibahen naro maju pangibana mangaranggut to nibana jala didok ibana disi dakpal waukuho saleleng so di pasu-pasu huaw. Jala disungkuton nani rangguton di ibanai isi do goarmu si Jakob do goarmu dada si Jakob be goarmu mamukas yang pertikia sinuai alai gabe si Israel nama boasa gabe si Israel dohono goarmu alamar bada doho dopak debata jalamar bada ho dopak donga jolma jala gabe monang doho amang doho taminang tasulikit maaha na boy taputik sian trupuk jami tawon napar jolo amang doho taminang pasu-pasu do dipangido si Jakob sian bawa na mga ranggut to ni banay alay asing do nagabe suku-sukun ni bawa na mga ranggut to ibanay ipasahat to ibana. Ini perlu dakpaluaw kuho anggo sojumolo paso-paso muaw alay ro na mga ranggut to ni manay manang na ni ranggut to nay isi dokuan sa tikos na suku-suku ni namulak doi muse tukuni ketika Yakub berbicara tentang berkat dari laki-laki atau seseorang yang dia peluk itu. Lalu anehnya laki-laki yang dia peluk itu kembali bertanya kepada dirinya, siapakah namamu? Lalu Yakub mengatakan, namaku adalah Yakub. Ini adalah paralel dan sejajar dengan apa yang tertulis di dalam Kejadian 25 menyangkut soal proses keberlangsungan masa lalu daripada Yakub, di mana ketika itu Yakub bersama dengan ibunya yang bernama Ribka melakukan suatu tindakan skenario dalam hal menipu ayahnya sendiri, yaitu yang bernama Ishak, dan melalui penipuan itu berkat itu disampaikan oleh ayahnya Ishak terhadap dirinya. Dan ketika itu ayahnya sendiri bertanya kepada dirinya, siapakah engkau? Isi doho jala alus napi nasahat ni si Jakob ditiki ise si Esau doa. Nang madok doa mang dohot to inang molotot di perbadia pe molotot di debata pe molo debata pe nani rangkuton ni si Jakob di bagasa trupukon asamulak ibana marningot hasalaan nabinain di mana di partikian nausal saulak naik molo pasu-pasu do nabinar hagiot ni si Jakob sian bawa nani rangkuton di manai hape baliksa gabe goar do disukun bawa nani ranggut ton di ibanai ton di perbadia manang debata nani ranggut ton di manai naing manogigon si Jakob do asamulak marningot hasalaan naung binain di ibana rab dohot inong na siripka
di partikian nausal. Marhite na sangat ibana tu parningotan na si songon. Memungkinkan do gabe disadari ibana, ise ibana na ujui, jala ise ibana noain, khobartu kemakmuran dohot kesejahteraan na adong di dirina. Setabi amang dohot toinang, unang buruk kamu to. Molo mamora hono aing. Kasih dalan na dingkani. Molo adong no aing diho. Ngasih dalan na tikosi. Kalau ada fasilitas yang ada pada dirimu pada saat ini, coba kenali dirimu. Maaf, apakah itu sesuai dengan identitasmu? Apakah itu sesuai dengan namamu? Apakah itu sesuai dengan berkat yang sesungguhnya yang memang Tuhan peruntukkan untuk dirimu, bukan untuk orang lain? Bapak Ibu, saudara-saudara, semua kita mengejar berkat. Tapi kejarlah berkat itu dengan baik. Kejarlah berkat itu dengan benar. Jangan kamu kejar berkat dengan tipu muslihat. Sama seperti yang dilakukan oleh Yakub bersama dengan siapa? Ibunya sendiri di dalam nats ini. Dan nagabe diatahi debata pasu-pasu itu si Jakob. Nak pedidok si Jakob dak paluokuho. Salelik so di pasu-pasu hoaw. Alero na nirangguton ni manay. Dang dido imana. Pait tejo. Dak sahat tuho pasu-pasui. Dang ninna. Alay baliksa do gabe disukun na nirangguton ni manay. Isi do guarno. Si Jakob do guarno. Saulak nai na mabuat tu suasana nasal puido amang do taminang tot di korbadie asa diingot akan naum diulahonna, asa diingot apa yang sudah dilakukannya demi memperoleh berkat yang sudah dia terima itu, bahwa semua itu yang ada pada dirinya dia dapatkan bukanlah melalui jalan yang benar, tapi melalui jalan tipu muslihat yang dilakukan oleh siapa? Yakub bersama dengan ibunya, yaitu adalah Ribka. Dapat dua ko namang dohot taminang bodoh raga betu sukun siak kamu. Pandita nami Yakub kan menipu. Kalau memang Yakub menipu dan Tuhan tahu dia adalah melakukan proses penipuan itu, kenapa Tuhan memberkati dirinya? Ini adalah pertanyaan yang menarik. Boasa di pasu-pasu debata apa ditanami si Jakob. Aidang si Jakob dimulanai nagabe hapeahan di pasu-pasui. Alai isedo. Si Esau. Dia membodoh-bodohi abangnya sendiri bersama dengan ibunya. Yaitu adalah Esau. Tuhan tahu di situ ada proses penipuan. Tapi kenapa Tuhan memberkati dirinya? Sementara dia telah melakukan penipuan itu secara terang-terangan. Nalau si dohonok ku Tuhan mamang dohot taminang dang boy di sudati manang naise khobar tu pangalaho ni manang naise aha naung pinadaton ni debata manang natuise pasu-pasu naik sahat tu hasahatanna udah solak naik dang boy abadan ni manang naise kedaulatan ni debata. Jadi Tuhan itu punya kedaulatan. Kalau Tuhan telah mengatakan aku akan memberkati kampung ini, terkadang sebejat apapun yang menjadi perilaku daripada orang yang tinggal di kampung ini, Tuhan akan tetap berkati itu. Tapi yang jelas Tuhan tidak menutup mata atas segala pelanggaran yang dilakukannya. Ngadi pada debata berkat kepada anak sulung itu. Pasu-pasu tu anak siakangani ikut sahat. Molodok pena pa oto dirina anak siap kuda do mana gabe di dokon di mana dirina nak siap kangan. Alai na gabe hapeahan ni nama dok pasu-pasu iko sahat tu ibana dan adong na boy mangapati iko sahat do pasu-pasu. Itu makanya berkat itu sampai juga kepada Yakub. Walaupun sebenarnya Yakub menipu bersama dengan ibunya. Karena apa? Karena soal kedaulatan Tuhan. Alai ida mamang dohot taminang dung 20 tahun berlangsung. Setelah 20 tahun berlangsung, kesalahan yang dilakukan oleh Yakub itu terbongkar kembali.
dang ditutupi debata, tong do tarida boroki, tong do tarida kelemahani, tong do tarida apa yang dilakukan oleh Yakub itu bersama dengan siapa? Ribka, ibunya. Di mana arga na paduahon na taida siat turpukon. Na patuluhon amang dohot tamuinang dibiar ni rohana mengadopi hahana. Imana marguar si Esau molotajaha diturpuki ayat sebelum dan sesudahnya. Saya berusaha do si Jakob mabai pardamaian dohot ise dohot abang naik imana marguar si Esau. Begitu luar biasanya banyaknya dombanya, kambing dan peliharaan yang lain. Beratus-ratus itu dikirim oleh anggota daripada Yakub itu kepada Esau dengan harapan Bapak Ibu saudara-saudara asa gawe mulak rohani se, asa gawe mulak rohani si Esau maradopon si Yakub. Amang dohot tamuinang satikosna gabe mardomu do ala muse. Alai molo sian ceritanya Alkitabi si Esau gabe tu bangsona asing namai. Alai sian si Jakob mamuse nagabe haroroan ni Israel. Songon nau binadaton itu hatai. Marsipak kulinga dona sida nasa ama saina. Halai nunga adong nasorot di bagasan rohana. Ya manami doho ina nami na hinakolongan kuasa sampai medul ise soit satabi hai ni si Jakobi. Yehujaha akabuku pendukung taringot 7 tahun naburu judo satikos na si Jakob ninna. Nasatia halai di boto hamudo dihabur juon doho di hasatiaon di si Jakob adong do pebakko nasoboi likang sia dirina ahamai bakat menipu. Dia adalah licik dan dia selalu suka menyingkirkan saudaranya yang lain dari belakang. Imai jadi ternyata bodoh HP somoni. Ulu adok padita na burju, adok situ na burju. Alai bakko tabiat na adong di ibana. Dang boy dope likang sia di ibana. Walaupun dia seorang hamba Tuhan, dia selalu mendahulukan akalnya untuk mengambil keuntungan terhadap dirinya. Alai marhite naro sahalak bawa mangarangguton manang dirangguton di mana? Gabe mekat maibana naneng madok do yamang do hotamu nang ternyata sama malom marhite akalmu, marhite parbinotoanmu, marhite sinadonganmu dinalau membuat doho dinalau mengatasi sudah persoalan nama sadiho disadetiki itu akan disingkirkan Tuhan daripada dirimu dan kau akan kehilangan akal untuk menyelesaikannya. Ketika engkau kehilangan akal, engkau akan mengatakan bahwa yang menjadi sumber kekuatan bagi dirimu bukan akalmu, bukan pikiranmu, bukan kelicikanmu, bukan kemampuanmu, tetapi adalah siapa? Tuhan. Manang dihatorangan na sederhana, dihilala rohani bana molo soolo abangna si Esawi memaafkan ibana, nungga dibagi imana serdaduna opat tim. Kalau tim ini gagal, masuk tim kedua, masuk tim ketiga, masuk tim keempat. Ketika Esau itu akan melakukan perlawanan terhadap dirinya, jala dirajumi rohani ibana marhite hina togos di pamatangna, dia akan bisa melawan abangnya itu. Amang dohot tamuinang alayaha mana terjadi dipapekkat debatado ibana, sehingga dia harus menyerahkan dirinya kepada siapa? Kepada Tuhan dengan mutlak. Dengan dong bigogona, enga mekat, buama gogo dina mekat. Jina salilengod di lala rohani mana, imana do na sumurung, imana do si sukunon,
Imana dono pista. Jala bodoh sudah di kana imana. Bodoh sudah di kali imana. Tetapi pada hari ini ketika seorang laki-laki itu menendang soitna gabe mekka maimana. Amang doho tamuinang carani Tuhani ya teh dinalaho mapai kita asaunang marpangcadea tu gogota bolo hita sifata dipapekat, sehingga kita tidak mengandalkan kekuatan kita tetapi mengandalkan Tuhan. Ya manami doho inanami nahina holongan dangadong dabuni dia do bandi debata. Dapadua hodang lomoro hani debata kita marpangucadea tu dirita. Lomoro hani debata hola di bana ma datalup. Tahaposi. Tapuji tapasangap di tonga-tonga ni pardalanan ni moluta. Tuhan punya cara untuk kita. Untuk menciptakan kita lebih baik. Dan menciptakan kita untuk lebih mengandalkan dirinya dalam kehidupan kita masing-masing. Sonari masuk mahita tu pesta gotilonon. Di hinagodang ni arta na pinasahat ni debata tu si Jacob. Dung di botoy mana hasala anna, dung di botoy mana masalah luna. Dang nok si malolongna. Dia tidak nyaman dari segi rohaniahnya. Sekalipun fasilitas dari segi badahniahnya begitu sempurna. Inorhonia mang dohot taminang dung dingot imana masalah dunai dang arta hape dang sinamot tape. Napasikopon ngolui di Portibion. Halayah ado kejujuran. Di segi imana do artanaon asal maboi tu budame. Perdamaian di dirina maradopon abangna ima si Esau. Jala di lala rohani mana dak tua hasaluhutna artaon molo soboi do mardame do hot haki do abaki. Segala sesuatu ini tidak ada gunanya ketika aku tidak bisa hidup berdamai kepada abang saya, yaitu adalah yang bernama siapa? Yang bernama Esau. Amang doho tamuinang taleoma siluat tadi bagas seperti kianon silua namar haroroan sian rohatta parbagasan. Hamudo nama boto amang doho tamuinang akan adongi di hamu sedia haroroanna. Alain aing dohonon di debata di bagas satikion pasahat mabagabagam pasahat masiluam pasahat mapeleanmu sian panadayon di dirin iseho nuai jala iseho di partikian nausal jala di bagas sapartikion ma disukuton debata tu ho isedo luar. Siapa kau dengan segala sesuatu yang ada pada dirimu? Yang kedua, tapasahat mamang dohot tamuinang di pesta gotilonon datalup si pasahatot tatu debata marhite pelean marhite silua naboy tapasahat tu ibana songon pakirimon ni si Jakopima asa tubuh pardamaian dihita sama hita. Bukan sogok ya, bukan sogok. Tapi bagaimana kerinduan itu diharapkan oleh Yakub supaya dia bisa berdamai kepada siapa? Supaya dia bisa berdamai kepada abangnya itu. Maka dia menyerahkan segalanya untuk Esau. Lama pareang hinadenggan dame doho lasni roha tapasahat mamang doho taminang peleata tu debata. Napatuluho namang doho taminang tarajumi masulina dihitai marharoroan sian pasu-pasu ni debata. Dangala gogotta. Dangala ginorhon ni togos ni soit ni si majojakka. Ketika Tuhan tidak berkenan kita mengandalkan hinagogo ni soitta boido gabe mekat kita mengadopi ngoluon jaladang adong na boibe taulahon.
Untuk itu jangan mengandalkan akal pikiranmu, jangan mengandalkan kemampuanmu, jangan mengandalkan segala sesuatu yang bisa kamu pakai, kamu berdayakan untuk memenuhi segala keinginanmu. Tetapi andalkanlah Tuhan, sebagaimana Tuhan mau Yakub mengandalkan Tuhan dalam nas ini. Na barkudi amang dohot tamu inang sudema hita madok tua doban de debata marhite na boy tapa sangat noaeng sipa sahatot tatu debata dang paduau poho saleleng so di pasu-pasu hoa di mata pasahat di rohat. Semua persembahan yang kita sampaikan ini, marilah itu kita sampaikan di dalam hati yang benar-benar dan sungguh-sungguh. Aku tidak akan melepaskan Engkau Tuhan sebelum Engkau memberkati. Dak peluau kuho Tuhan saliling sodi pasu-pasu goa. Pasangap majahoba marhite sian hamoraunmu, dohot marhite sian patumonaan ni sadok pangomoanmu. Oda tolu ayat sian. Tapasahat ma sian pagkamolate hono ni rohatai marhiti akanaung tagotili sianaka pangulaut taganu anggiat mai gabepelean na hutsus diadopan di debata. Amen.